Ladies and gentlemen, welcome to Hastings Insurance Pair for this Connell under-20 football semi-final between Craobh and Ros Comáin. There are changes on both teams. The Craobh team lines out as follows: in goal, number 1, Brian Carroll; number 2, Daniel Hughes; number 3, Owen Kelly; and number 4, Vincent Gill. Number 5, Cian Rafferty does not play, and his place is taken by number 17, Brian O'Malley. Number 6, Richard McGrath; number 7, Cian Mitchell; number 8, Shane Videnci; number 9, Patrick Keeney; number 10, Kieran Mulhern; number 11, Ros Comáin; and number 12, Otto O'Donovan; number 13, Orion O'Fullon; number 14, Mikey Mulrine; and number 15, Matthew Collins. Ros Comáin team lines out as follows: in goal, number 1, Patrick Gailor; number 2, Gabriel O'Higgins; number 3, Michael Gillouis; and number 4, Leathcheannais; number 5, Keelan Kelly; number 6, Owen Cartley; and number 7, Craobh. Number 8, 9, Ian. Gaillimh as we're get fáilteach Caisleán na Bharraigh agus de Chluiche Chonnacht mar me an Gaillimh agus Ros Comáin a dhéchan chéile a Cluiche Leathcheannais Chonnacht a Craobh Dalata Hotel Group faoi fethe sa Peile. Agus an son níos déanaí tá Cluiche Leathcheannais elegandíh ó chuige ola an bótasa mar me dún an gáil agus Tyers a dhéchan chéile é sinne tasnú del fís ag go lethúirte seacht. Lumsen sa Páirc Céil tá Seán de Paor Tráchtairí chun féchan de Cluiche seo. Tá san mí sin Gaillimh Leathcheannais de bheasar san go dtí seo sa Cluiche. Ja, tá siad feici am go minic bhríon agus páistí maithe imirthe acab sna cluifií suas go dtí seo a cha sin ráite níor chuir siad le chéile stoilm 60 nóiméad fós levéil an ord. Freisin tá imreoirí maithe acab leheadí Mikey Mulrine agus Shane McGlinchey agus Kieran Mulhern tá fannéil sínsir na Gaillimh ach mátá Gaile chun an cluife seo a rúchtá na nacht agus cáile go Cluiche Canis Connacht an teachtan segan cá na leid sin immer go maith. In de gwine nacht tá Ros Comáin a bhfuil gach le buirtecha agus gach le cailtecha. Cén seans thugann tú Ros Comáin? Ja, hiúr an seans chuib freisin níl mór an idir an dá idir i bhríon. Seachtain mór go Ros Comáin bei siad a gimmert ar an bar céan an seo deadúna se hagan i gunne bhío a gríomh sínsir Connachta ach bhí me ag an géad cluife faoi fithe atrab ag tús an chomórta seo. Níor a go bhearna ach cúig faointe an. Chuid siad go leor a mú an ihe sin Ros Comáin. So hiúr an seans chuib imreoirí maithe acab ar nós McGuinness agus Kearns na cúnaí so ní bheith mór an. Cé mí chun mar a bheith an dúis mhór an dátna áiteach Leathcheannais a gunne bhío an teachtan chuing. Tá na fórneistigh agus bhí seans a gom sa leirt níos túisce le Kevin Johnson agus le Cian Smith agus seo a raibh lerácha. You know, in a round robin, it's all about trying to get to knockout. Today's the big one, you know, today's a Connacht semi-final. That was always the focus. The second the Mhic game was over, it was just important to dust ourselves down, go to training Saturday. It was really positive, actually, a training Saturday. And the lads understands this is a big game today and it's a knockout championship football match. Disappointed, obviously, with the 2 losses, but really happy with a lot of the stuff, particularly in the Sligo game. Last week against Leitrim was a struggle in terms of conditions and we just took it out and got through it. But no, look,
we want to get back to a semi-final. We're back. We know we have to improve today. Likes of Owen Carty and Niall Heenahan around the middle of the pitch as well. They'll keep, trying to get that ball into them. So it's important for us, that it's not just the lads marking them. It's a collective effort all the time. And defensively, we have to work as a unit. But overall, we have been quite pleased with our defensive display. But it's going to be about going with attack with intent today as well, and making sure that we can put up a big score here today as well. The one thing about this competition, no more than underage competitions or the minor competition especially, first day out, teams are nervous. Some lads have never played in this stage before, and there was clear signs of that from ourselves in Galway the first day. I would be happy with a lot of aspects that day. Our midfield, our kick-outs, probably the biggest red flag for us that day was our conversion rate. I think we were 14 wides and 3 into the keeper's hands, so that's a big issue, and it's been kind of a recurrent theme in some of our games, but hopefully today a few small changes and rectify that. Well, the Bannister son Cian Smith and Tarna Blian go shoot Ros Comáin because Kevin Johnson in the Hivlin again the Vale so Leathcheannais Gaillimh Cian Smith and son a hook of the Cluiche Chonnacht a nuidigid agus an deis Cianige an ocht on Vartson a Yenov. The Cluiche Gadisha Martian Marichinch of an Hidsikin Butigan Gaillimh Ros Comáin Leathcheannais agus Ligger Diamond na Darnach Gunny Beo agus Gachen Tarna Caun Bo Caisleán ag Ros Comáin the Voder Ligger agus Leathcheannais ach the Gailder Gunny na Mock Moor on Gaillimh agus Beo. Martin tá na fórna mo a prapáil mar a chéinteamh tuairimid sacíochant na fórna céan na seomana bheith ag an Gaillimh Tránóna Brian Carroll sa chúl ní raibh seán sa chéadach le ach tá éis Olin Kelly agus Vinnie Gill bhd a sun buing Éireannsta maniúr ceadú bliana hin agus imreoir 4-8 a sé Gill go háirithe. An tá nachthú ón ná dearnach Brian O'Malley tasnú den giadúir sa bheachtas sa líne lechúlinn son agus a mohalár na Páirc a bhíon réid na caintear sé me glinsi fachach lár Páirce bhí sé hénig agus Ciarán Mulhern gandát i gimmert go rialta leis an Gaillimh is sa Peile na bliana seo agus an taithí sin acu ó thaobh scórála Mikey Mulryan an son is dig an lá tá sí héna cardíag geisiút sé captain na fórna chomathe ach tá trí fethe ag hénig agus ag Matthew Collins ina éanacht. Seomana bheith ag Ros Comáin mar sin agus iad a Curchan Páirce agus 8 don bhirn san a bhuiinn Cluiche amach a nudig a dulchan Páirc ina measc Patrick Gaynor sa chúl seachcín de chúl géalte agus na cosantóirí seo agus an líne lechúil go háire bhí fad a gimmert nudig Keelan Kelly ón Carty agus Conor Grogan agus an captain in the láirste Carty sár felladóir amach é siúd. Go leor a bra a ddíorfa Niall Heenahan a lár na Páirce agus é siúd a ddírig an lábhanúcht a gáiltar sé me glinsi sa trí an láir an son nuas go naimse kunt mar a bheith Dean Casey an nachhat slat hen de trí siúd godí se sa bheachtas ach tá na Peirdaí móra istig John Kern le 3 cúdíag acharú díana Chonnacht Charlie O'Carroll bheith stiganáid Rudy Klein agus fuair John McGuinness agus John Kern 3 cúig as 3 sé atara i gunni Leathcheannais. Mar sin tá Seán óg taobhla sa agus tá áma goin beidir sala das nóig an imirt fiochan de reintas na hemiróirí móra a bheith i gimmertan sa an ocht agus dúsin sa a lár na Páirce sé me glinsi hain. Ja, is Canada é an fear seo dimmer sé go réalta thuama sa chríomh sínsir an ar an gáile chuidir chofada le Cluiche Leathcheannais an chundé. Cá sé an immer go nácht sé an fear láidir atá ag gaile i lár na Páirce agus sé an Canada is dói lumsa atá ag gaile. Canada meas na dosathe ag Ros Comáin sné John Kern. Ja, mar a dúirtú an sinna bhríon dó ceithir scóráilte a gunne Leathcheannais an techt an Chicáte ní fear mór é ach tas ag a cábhan na postaí. Is féidir leis éalú ón té tá á bharcáil agus is dói lumsa go bheith Vinnie Gill a bheith an jab sin a gira John Kern a hiúnú. Well, gan down pure talk to go in English amach agus tá Brian Carroll stigin is le rách le hinúas. Ja, gortaíú Cillian Ward sé spáile chlár na Gaillimh hééis an darna clifa tá Brian iste ach is cúlbáide din scothe Brian drethar le Conor tá sa chúl go Ros Comáin agus is col cethir Brian gon cúlbáide atá ag Ros Comáin éidir mín sin Mark Carroll so
Tásaach faoi a bheith sa chúl ach cic amach iontrach agus tá sé ábalta go leor sábháil tíana freisin. Seán tríú bliain ar a bhirden a gceith ón cartaí. Ja, chunig men leid seo gimmert go na bráthra Christí Ros Comáin scoil dára level i Peile Ros Comáin rúdar críomh na héireann dhá bhliain nach chuin agus bhí sesin lárnach is Canada gus tá sé ábalta scóráil freisin a bhliain. Johnny Smith mar bhairis cin son an nocht a gceith Ros Comáin. Agus son ar an nahat slata gan Gaillimh tá Ros Comáin. Ja, tá an leid seo tá go leor talan ag an leid seo. Stoillamsa go bhheicimid an leid seo fanneil tínsir na Gaillimh go luatha beidir fiú im léana nuair a bheith an feachtas faoi fithe thart. Fíor sciúil, críomh na héireann grúteige mar leathchúlaí chead a bliain nach chuin 2022. Imreoir din sco. Agus a challar Páirc go leor a bra a nocht ar nail hínahan. Ja, bhí anclifa ige an chéad bhauta i gcuine Gaile i dúim, agus bhí mí le cúpla cic a thuig sé. Tá sé ábalta na cúplaí a thuigáil a bhíon, agus bé a bheith go maith a nocht má tá sé ggéireann ceannasáir áil ar Mhic. Ó rán na bhíon in isin sa a Caisleán a Bharraigh. Seán mar sin an réiteoir de nocht sin é Ronan Hines ligig agus tá go chéinge olibhanis an sa chluithe Leathcheannais Chonnacht faoi fithe a gréibh Peile Dalata Hotel Group an Gaillimh agus Ros Comáin. Ja, agus an ríthe in seo beganín is stoilm a bhríon ag Ros Comáin gan Caisleán seo bhí gaotha láidir an seo an teachtain se caiite ar a Dimmer Gaile a gunne Beo ach an gaotha ag Ros Comáin sa Caisleán buntáiste dóibh. Well, if an tras na Páirc tá sí tá chuaine an sa ón Seán achs na cúnaí bí cinnte nach mar sin atá tá sí scóbachs na cúnaí agus begar na himróí dul amachar sin an bú ag an Gaillimh amachta héan díaltas álar ag an sa mar sin ag Ros Comáin sa Leathcheannais sin cúdú chluthe I guess na fórne sa Craobh agus is úntach an Craobh í a thugan an irid san deisina de orne. Muo a feheh leis de búirteoirí sa Leathcheannais. Mar sin ón cartaí hena féinistí go le na Gaillimh Cathal McCeown ó bhainistear na búile agus lehan spéidir agus an lehasí lár Dean Casey ligann greibh sé cuiinmh ar iirecht dhá faointean san. John Kearney hen fear is mó ó mothe. Ach tá sé sleabhain agus scileú, leis mar sin annach chud spáis a láirslíonn sa ag Grogan ag átha cruúhénig agus tá chéad scór feachtaige de Ros Comáin. Ja, beganín roéiscin sin go Conor Grogan, daimsigh sin bearnan sin agus pointin sin agus túsmá go Ros Comáin sin scór deas ó Conor Grogan. Agus debréidir sin anna easa fad. Cumas a Grogan na kickanna ráfaint scóráil chamata ceandaíomh san feachtaige. Agus díreach mar a bhecha tastáile ó Chéan Smith an banisteoir. Nes mar sin, chic amach ráda le ceart den Mert Lár Páirc a bhíonn san ag an Gaillimh. Sóhanteach leis cheann ó greibh Mikey Mulryan a mó féin gic amach sin. Ja, an fear céanna imlíonn sé sa lína leathasach go club Caltrach rú críomhidir bheannach an Gaile nóra so tá sé compordach mó an sinach ní raibrig an kick amach sin. Ón Collins a déanamh go déalar fad agus tá sé de stig a réist Keelan Kelly an bátasa. McGlinchey a Luisteachar, Charlie O'Carroll agus tá, well, cinethir ó Aderson réiteoir. Ja, rinne Gaile go main sin agus go specialta stoilm sé McGlinchey a tháinig trasna Charlie O'Carroll an sin. Well, the yin vinigil ireachtar frab cosche agus imig ach de hitan tóineas brab cosche began dóibh dul sir agus an chic a hógan to réist. Mar sin an Gaillimh ní dóilm go ráidir a le Ros Comáin go fóil.
Aga Inishika Kerkleor, Richard McGrath, Farchar Lestrain. Yeah, Drehar le Johnny Evrian Imrian and Eden Chinch on the Gaillimh ta Richard Tasha Nisoigan ach Tasha Stoilum couple hourlach Nis Arden na Johnny. Tá míonna chun mar sinní Florida ach tá lúsansa agus siúl ceart féin Gaillimh ar Ros Comáin b'né Brian O'Malley. Tás nó den géadúir deir tulla meáinó ag sa bheachtas. Yeah, bhí sé mar fear anad gon chéad ceadach lifa ach an rud is sárfaí gúil luas eisteach aige. An obrige Collins and son and fell pointed the Seán Glynchige agus an Felladin of the Hebronsa put the Stachan son Bruins or Daniel Hughes Fachtige Charlie O'Carroll Stachadro Curran Bigger Tacht the Mach ein Shelevan Echer an the Verticht again fair Chorfinson Vinnie Gill. Yeah, Rinne Vinnie Gill Gaman Chin Evrian Biradi Branu Doncher had fair couple of seconds in Chin. Half a tree Varnson to Ros Comáin. Well, Nilsson Untach, Achtan Chelif Kimatagas McGrath, both the Vanilla. Contosigan Sonish, Kieran Mulhern, Farna Sheenshire, Farna Hosting a Guikin, the Clarice Saha, Savachtas the Gaillimh in Liana, Stachan Sonish, Chekas Taketoig and a Huntur or Fadiga, oh, you know, Coolline, Tan Verti and the Gadisha, Fair Eleanor of Tosnus to Clahiloha, Achta Vark Fakager Clahili DNA. Yeah, Honig Shestach, a range gonna Cliffy Luha, Agus, Rinisha Fear Va, a chance man, Chai Gonin or Coolline in Chinistoi. Gmargor in idea on Puinte Hoigal and Chin Le Galia, Hokrushis. Makle Seán Nedine der Tulum. Yeah, Meknod a Dylan agus Yeshin Karana Eric Leinach Sekarua. Is Potunson the Ros Comáin Tráchtairí, Buntáiste Hurtigan Rhetorics and Cartson again. Gaillimh Satul Rish Le Coen, a tough fight in the Peile Vad Sheer, ach Toss Boss a Hogni get the Lady McGlinchey, Tosson Gohalling her fat, Agus in Council Cora Harris at Raston, again Cian Mitchell. Yeah, scored das Cian Mitchell and Chinton Farshaw, Compordach Agus Gunsi Suas na Páirc and Chinach and Scorshin, Dienta Naride ag Ros Comáin agus ag Shane McGlinchey, agus Socro Scorshin Cheese Galia. Well, big. Tahi ag Ros Comáin ar a bheile dulling lecle sé McGlinchey go háirithe anna chumpórdach a dulchan céad. Ó Gaile níorthir se Patrick Gaynor, ceann bra fad a geisiú an Norden son le Patrick Keaney. Tóg a tapig ag Ros Comáin McGrath Fevrú agus an ceann tóg ag McGuinness. Ilíisteach inis ar a chéile córic, hena lá dearnach geisiúd. Macadín Vermór Lár Páirce, Caisleán right. Yadach a Brugadas, Owen Collins, agus Cornanish. One Caisleán Riavach, na Quavine Sha and Farson. Carty agus Richard McGrath, Lachula and Scott Husson, Gadas, which a Kringilor, Tasha Kringilor, ach Nietzsche Fadgalor. Yeah, Beganin. Omer Cubbager Brooker and Chin Edividahina and Chin Dean Casey, ach Rinne Brian Carroll Gaman Chin. Ca Cusantori in the Gaillimh Sula Chunyal Ed Hossi Ros Comáin a Goni Martashiad Abalta Elu Moragunin to Sula Bedrian. Shachun reached Mitchell and Itcherford in Pointe. Still on the Askaide again, Gaillimh and Vroigadian of the Hebra. Putistach Lorsley, Agus Tashat Chunerish, Brian O'Malley, Hokruhinig and Bautas on Vertian to get Frihun Seed and Scott. Yeah, agus suntasach go ben leachúlaí eile Brian O'Malley a foot an score an sin a bhríon agus tá sé sin feici faoi róis agus gunsaí suas na Páirce. Gortú an seo Daniel Hughes is dóilm Selina Lán cool an sin. Corleisha Ghailta Gesúdach tá imirt a dul raig. Tóiste go háling ar fad an aire beagán scailte. Spás seachas fir bhí marcáil gan Gaillimh. Ní féidir ho Curisteach an sár Dean Casey. Réist an chaid seoltaisteach lua, búirteistigh agus búirte go déal ar fad get Charlie O'Carroll. Trethar le Ben. Trastar ríis go dtí Owen Cartínsa, ó Gail Ros Comáin. Is sé smúla a leanna sé siú Ros Comáin, tá sé leanún go lár na Páirc ach ní se a leanún suas ar fad go dtí seo. Rúthar an tainis a dhéanamh get Collins. Nacht má léir again McGrath's and Ishtar Collins Mihistach Lorsley and fell Fachta Gadiliga ach bhí dóhan Cusantóirí ann in the Maskinson Richard McGrath
Anna Cluiche agus anna Chosint. Ja, an Chosint sin ach stoilm go bheith sé Glinchi bhlaáil an níróid an sinna bhíon ach le bheith féráte go Chosantóirí na Gaillimh bheith clúdig siad an spás an sin agus tugann sé $10 an bhréhansaí anseo. Agus táid bhréhansaí láireach. Isteach an san is grí Mhic Mulryan. Dírig an Chosantóir a rúmpáisteach samach. Bet nú tsúr agus oní ná Cóláin a ghóling an san ach a ríist. Bát an taobhann is go méireach go mthram ad le céimena. Ja, agus tá na réiteoirí géir sin an séisiúr seo bhríon agus is stoilm go gabhraíonn sé leis an gluife go nach mollíonn sé suasa. Well, the Hastings corner an roaring son last year, the Daniel Hughes has Ibrahistach on Craobh free hole. Agus ceann an bhaidóra after a stick. Ja, níl sam cead a Harlan sin bhí an stoilm gur Brian Carroll beidir agus an posta a chabhar le Gaillimh teach rinne churann anmhain sin an posta faoi ró. Bhín cartad an sin bhfuil sé an posta agus bhfuil sé grím. Agus fecinn muid an onsaí eile in sin agus stoilm go bheith sé Glinchi. Agus bhí sé lárna Páirc beidir 10 seconds in the action, a Cluiche and Cluiche. Well, sinné agus mar dúirme sinné an Canada atá ag éireann na Gaillimh agus má leanan sé ra le sin ag tuspáint an sampla sin díonna sé sin maithas go Gaillimh. Seán san is ag Patrick Gaynor. Nis mar sin chunas mar a bheith geisiút cuma an a bhaithir fada a gceann san clé mátá agus fóraíl. Ja. Mí an sin ar Patrick Gaynor ach fecinn muid an sin Daniel Hughes agus Cóirleis á chuiréid an sin ach Conor Mannion imíisteach ina áit an sin bhí an mac le Tomás Mannion a dimmer le Gaillimh lomhéin blianta fadóchan. Brisin an dúchas a bhuachail sinné ach fannacht. Brian Carroll a ríis denna chetó ceann anada agus tá an ceann sa fachta atá cíní agus tá troslog ó mór a gríthe ag an versa. Hennig agus me Glinchi go má an nán an féil a úmper. Den in bert focan i joig an sí with sé sin. Cheappas gaf sé sé amach dhéiseach níl an díala ag Matthew Collins. Ja, scór deas an sin ó Collins bhí an kick sin bhí sé anord san éir an sin ach sin rud amháin fhí Matthew Collins. Beidir nach bheicá ar fé 10-2 nóméad ach nuair an sé níra tá sé ábal a scór a thugeal. An chiad thosaí ar a Páirc Tránóna a scóráil. Owen Collins agus tá ceann chuige le buachtain agus dtíonn sé go díal an bhartaíonn tar Ólan Kellyige a chiach bhfuil Kelly a ríist is sellh na Peile an sa. Gan stad ná stéanna ach siarúnsaí gan dá iran isteach a dro Mulryan agus an lán cholaí gilthúlaí febrú i gceisiúd inis. Agus títar austra fádige Michael Gilhúlaí ó Gail Ros Comáin son. Ja, rinne sé gomáin sin agus na dáns Mikey Mulryan an díróid in áit mar sin bíonn sé dáintéireach ach rinne Gilhúlaí an bha an chosint. Agus anna chaid chofad le Dean Casey an sa. Fearmhaile na míon an son. Ach a ríis tá an teleh á chéile beáinín beagrá nefseach a g buchan í Ros Comáin agus beag son a curtinne sé Ian Smith. Ja, tá luas leis an gluife seo i bhríon, suas síos na Páirce. Seán sagad í Ros Comáin. Níor lúmar Matthew O'Donnell fós. Ach, ceartómid son Saravad, fearrafúir na chéad scór Cian Mitchell. Nis mar sin Cohen i lehéile na Páirce mar a tharú. Siúgarí Glinchi. Ros Comáin a cosint timppla ar an stú an son, well, timppla an lína cúighead ar stahad le ceart. Tastan na Páirc an sa, Cohen bout a bhain eile tá fear ar a daobh hawl an forúlach ar a daobh sa. Cosintóir na dul sa trans. Scileán í asige Mulryan á ghordach agus tá sé tuairt bhean dá faointe agus tá sé sin gan cháim mar bhlúide imirthe. Ja, scórdin scohann sin ag Mikey Mulryan. Bhí marrá go mo chóir gáin pass a thuirtisteach pass láimhe. Bhí feartaí bhiste gáin sin ach le bheith féráte níorach rud amháin ar intineg agus an scór. Sin deachar íana a bhríon ar chúis na bróige. Well, in clí ghordaigh sé an féilir dúis agus an son de bheith nach a get tuairt fé sin cúig faoi tas a chéad inis chéad a scór ag an Gaillimh. Tasathe Ros Comáin fós le scóráil. Letseo Patrick Keane tan chaintre fada me Glinchi
Cad é the versa, Yeah, ord. Farmore Ord as an clochan bhís Lár na Páirc in na Gaillimh in Nora freisin, but imbeoid cáiliúil Bernard Keaney, Dimmer se le All Blacks Chonamara le blianta fada. Scoir se All Blacks na nua héalin, yeah? No, tá fuid an rugby sa chlochan na bhríon. Yes, Ros Comáin, Gear Gáile score Conor Grogan and Tenga Vine tá tre score oil, Keelan Kelly, who's the master Dossa Choma. William Beo an Cluiche ach Carl McKeown. Stachan Sogri Corden Stoilem. Council Board to Fay Yehenes again, Trust on Hull. Yeah, agus an rud faoi an kicksin na bhríon bhí go leor brúid na de thug sé an kicksin bachóir go náiríad an níróide a chósáil is dóilam agus deis beidir níos éasca chrothú go thosaí eile. Cín Smith is dóilam a chursan an úl dóibh sa Cruiche agus iad a shelf na caide. Tríde le héan na héníog a bhuaig an Gaillimh ortha an chiadla an Gaillimh a bhí sa bhaile. Council tóca ge Kelly. Go leor shelf a fachta ge fear Fádraigh Mac Peirish. Hínahan. Náfuil san imirt an a bhór. Nis mar sin ílean chosantóir le cois go bhicim an son again Gaillimh. Tá fear ágan de muir Cléán ceart go leor a cach a ríist an neart an son again ón ceartaí agus tá sé féim ar óthir Seán McGuinness agus tá sé sin críochna go hálan ar fad. Again, John McGuinness. Yeah, Scorgan Scott Maradur me catú súla chuneáil ar thosaí Ros Comáin an táid fada a sé ceartaí a chroig an cúlan seo agus a bhd umachar spás tucaí go pás éasca steach go McGuinness agus níor thug sé chance go Brian Carroll. Ros Comáin ar eis sa chlufií bhí an inis. Tá fuair McGuinness ráthúla go canis Chonnacht an nuirigh a gcuine bhío roimh fear Ghail Ros Comáin agus ní leanach peinte an náde le Moll Ryan. Gafa go húntaach aige ach tá sést le sír a chaise an felsin. Ní dhéanaar san réitóireach eistrú seileibh. Nis mar sin hínahan a ráschan cín an dorn chun an teleibh chimeád agus an glúisteach na Bharraigh ó well tá son lá go leor aige Charlie O'Carroll agus is go maithe. Yeah, bhí beidir níos mús áméige ná mar a cheap sin i ríist beidir go meár go a chósáilíana ar an níróid ach túir sé deis stoilm go Gaillimh is an a Harrington seo éis an cúil sin. Kevin Johnson fer Rahul rách raibh chunta búte le Cora Finnige rách an búte le Bailan Tobrige ceann le túr le Stráin cúcín de chréibhacha chunta I trí chunta mar bhainisteoir mé Cluiche a churchan céanach ceartaí agus do lapaí go meachtar dala dí healamh úntaach agus seachún Collins. Steach a láirstaí tá manaitheach leis a bhersa Keelan Kelly Charlie O'Carroll. Náin rovahan bóta dernach ach tá féir ar a bhersa agus tá gil a búnca gil Prepe. Yeah, an níróid Prepe ige faoi rós dóilm ag Charlie Carroll agus dói maiall ar an brú chud Vinnie Gill ar an seo prebanse uair amháin in sinna well dói gur freab se an níróid ribh sin. Fuilech seansna ag Ros Comáin ach nílid á dapú. Well, bhí mí an san ra Kelly cheapse go raibh rud ma haidheanna bhgé déanamh teanga bhála ach tá neart ratha Moll Ryan a cruthú deacreachta inis seachún Matthew O'Donnell. Mac le Seán a bhuaig rách raibh léir leis an Seán a taibhlim agus a ríist an chosan go tréan ag Diarmuid O'Higgins. Kick séir amach tá Spóirtas cosantóireachta a dhiis go dún dáthebh. Yeah, anmhair fad tá siad ag ganisteach sa gramú céad faoin géad a bhríon agus brú a chuir imireoir a bhfuil seileibh na níróide aige agus ag déanana an dí halbhú. Well, tá suirse a gcóna I bhaint leis an bell ag an rád sa nuair na bíonn siad trúilethe ag tacticí tarcar bhatúin gan dát ach gach é an dara únsaí nach mór. Yeah, bhfuil sinna cosú le Cluiche Kisfeile agus go leor is dói seansa nó deisina ar scóran na freisin an seo. An Gaillimh mar sin na techt in athúir. Pas das cosise agus obair le déanamh ach búirte an trosan ar óíonn ó Cúláin.
Sin seach nó diog caite sa chiad lehansa. Cúcin de scórna ag Gaillimh Ghaichan ag Ros Comáin. Cool cheann díobh son. Agus den géadú le tamlanis. Sosbeag a hógan ge imiróirí. Mún Carty agus Kelly. Achmaid le hifracha ach tá son gebra agus tá Ceadchan Cían is ge Caisleán right. Kelly chun Cían siúd an naide overscríilte. Tesin sa ge hínahan. Capte go meach fear leistig do rod na raibh. Ja, cá gaile súla chuneal glúiseacht tosaí Ros Comáin an sin tá si de ggéire beidir spás beag nó pócabag spás amsú chópéin. An na asmar fasaige Charlie O'Carroll. Isteach Lee McGuinness agus an fear beag an isise curdú ar a bharmór cíní agus go déin féin bhí son Cluiche agus tá ráha fachtaige duine de chúl ar na Gaillimh an sá ar a bhlína chomá péthe féinnig. Ja, fecin muid an seo John McGuinness an seo agus cíní I ggéire an níro de bhaint chóin sin níl saman a ríide cemfára cíní in sin beidir becheart go méidir goach cosantóir na Gaillimh sin ag déanamh sin ach tugann sé Jessica Ros Comáin an sin. Charlie O'Carroll chun cuasaí a chorramú san 9 díog. Mar sin an fear gros a cainteann sa hís neidir na haíontas an Donny Smith atá go dain féinnig fear Ros Comáin. Ja, sé bhí ar an tíomhlína I dúim cínte. Nis an kick amach a dul sa tans tá an cúlaí teanta hinsa. Charlie O'Carroll Derek Brúcher in sanna Chian Mitchell. Vinny Gill. Kick sé amach stólam agus snéadírecha braunta ag an ré tower. Ja, ach mar dúirtú a bhíon brú dámanta á chuir Vinny Gill an sin. Nis mar sin. Se chuain an Gaillimh sa. Conor Mannion. A Ros Comáin ach tá an fel las móga ag ónin ó Caisleán. Cón agus tá spás cruthe istigh an tosaí techt amach an sa búte go deasan san agus siagaí mal Ryan leanna chetóig agus bhfuil an bhartíontaige sár chluiseacht agus sár chríoch. Ja, scór fórne bhí an sin kick pass deastasteach ó Ros Comáin agus Collins a grúchtdal in níróid an sin agus pass live a go Ryan agus an scór sin ag tastal an aríide go Gaile agus a ríis Mikey mal Ryan ag tuspáint cén fáir picué mar chaiptín. Agus go dain féin cean chúsgúil tear fáinéil sin na Gaillimh sin 3 faointe nachtaige hé na ceartíag riime seo sa bheachtas. Ja, scóráil sé híana seachta gunne bhío an teachtain seo caite. Roic an son chiad clósa mar défa ar bhaitiú O'Donnell agus tá dearmh aige leis an seanlaid. Sunk sa drám braite ag an ré tower. Mar sin Cian Mitchell gan mhuiil dá líadar cón ríist gan éiste go méle chúil tá pána mór gríon má hagan an rahí ceart. Well bhí rahí ann nach níor an pass cringile an son. Ja, bhí mal thurna ggéar an pass a thuirt go Cian Mitchell an sin nach is dói aspa cumarsáide atrop. Nis an fear ísisiil talahí McGuinness. Agus sé Olin Kelly atá mar choúdar a geisiú tran hóna. Kelly ríist teachgaí Charlie O'Carroll. Ach tá Vinny Gill teann mar chosantóir. Siúgaí Cartínis. Cad é taithí cnúsathe ag seoile 3 bliana nuas. Ja, agus go leor líróid á lábh seo ag Carty suas go dtí seo. Cathal me ceann tá san úil bhíonach mar éireacht tá siar dheis chomá an cearú ceann ar fórílacha. Ja, agus mar dúirt me bhríon nuair a chastan dá idan seo ar a chéile níos luiche sa chríomh chuil Ros Comáin go leor I mú. Ná níl a chéad cín mar dúirtú chur mú acu bach. Níl ach ceann ag an Gaillimh. Ja, bhfuil ag gomrád le Gaile se. Nis Ciarán Mulhern. Vinny Gill, cóthróir leis de bhlíne, tá brú áchar ag Carty agus ag Collins ar. Tá an ré teoir na dhéan go deo ar chéimena. Tá ach tá sé sin mar dúirt me tá sé feici an go minic an séisiúr seo is dóigh go rá an ceart ag Barry Judge an sin thóig Vinny Gill coppla coscéim breise. Nis Ros Comáin sa chúine hawl in an únsaí an saisteach a láirslí a ríist. Brúma ag an gosan Charlie O'Carroll
Dírig techt an son ábhar spáis feachta gur Ros Comáin ruhant an trofas mátá. Well, Páiste Beo Gimmara har bheith mí lachtfar ag an dáthebh. Cian Mitchell, Cléánach le siúd tá Keane. Fear mór ard a crumach an talún, stechan san isclío Craobh tá ábhar spáis dianta ge den gitóig agus tá taction dianta chuma a ge fear na cearún rua. Ja, scored Jarson sin goni nach sé Patrick Keane hugam fast go sin ach le bheith féráid a goni an sin chroig sin deis go héin agus tá sé fíorchrín an kitógin sin. Right, under the hit na Gaillimh son a féchan tas na camera áig tá slú díamach go leor. Tá go clá lár seachtaine seo leúte sé ach fós hénig clá Leathcheannais Chonnacht. Ja, ach is dói Mariolgur áit nóidircha seo. Se chun Matthew O'Donnell á Craobh hénig tá san tucasteach go háling ar fad. Buchan í na Gaeltacht a bhuchail a léirú a gumas. Ja, well má tá óní ábalta pointeáir tá Matthew ábalta pointeáir tá se go má ag déanana seo chunig mu de seo I Páirc an chrócaigh nar a ruúin cear a rua críomh sóisiú na héidir an áú naran sin ach Matthew fíor chumpordach ag tógáil a chuid scóran agus bearna go gáfaoin trí faointe an inis bhíon. Se bús scórála a gin Gaillimh le tríú chead an neomata nuas. Nis tar a ding de Gaile brate a gin réiteúid kick sé isteach an Gaillimh tó go tapra Matthew O'Donnell. Mul Ryan agus tá obair le déanamtá ge Gillooly. Ach tá an is a ciúlacht ge Michael Gillooly do Mul Ryan í léana áras na hebh son. Ja, is caibhlint maithe sin a bhíon. Ciarán Mulhern an ceann an ard de geisiúd stechansa agus ó Cúláin bouta bhain eile mór an decrachtaí a grathún son aige den Nikita Berzins agus tá Cailíos déanta go dain féin an son agin gosint. Ja, vi stoin an gur beganín mí á Berzins an sin. Fecin mu deonín an seo ag crothú an deis. Well, sé Collins a chéile chic sé níthe Berzins. Tá bhunna na Ucraine a bhainter sin Nikita Berzins. Ja, an ceart an sin íarna Berzins éon rud mí ceart an sin nach rútín ónín an sin gortaí héis an kick sin. Idir an dáling tá an chic sin tóca agus chur a háiriste dras ná nach be si bútha mé eile seo Ciarán Mulhern leis an gic séir san. Agus bné mar bhfuil dul mór man chéad scór ó chic séir ag an Gaillimh. Diarmuid O'Higgins. Fáisce a dhéanamh ag an Gaillimh an sa ach tá O'Higgins a ríist treis an ceann san na bhuachtant. Agus cheann tappa go hógant agus Cluiche chun cín. McGuinness. Tá spásún de bhail ach de bheartaigh sé ghil trína mearn a hénig. Obair chrúig a dhéanamh ge Ólan Kelly an lán chúlaí an sad an Gaillimh. Hínehan. Daine cur a gothageisna Keane agus a ríist Charlie O'Carlach botún láimh seála an son céghfuil sé feachtaige agus bert na chuine. Sára buris. Ja, rinne sé go máin sin a bhíon an níróid cáilte agus sprúa chuir ach rú sé ríiste. Ceartaí siúgur i Keelan Kelly. Éon scór amháin gáfaointe fisce higann, b'né ceann Mul Ryan. Roican is na cuairlíonn sa ag Caisleán right. Cinna déanta a bheith cáiréiseach tá sé méisteach mátá a méle chúlainn is. Agus Ólan Kelly á fricas suas. Cailíos déanta díreach an stúan san haul John Kern. Ja, agus túir sé seo is stoil am gúid sé beidir méidir nó coscéim tíomh mó gon stúa seans go Kern an seo cúpla a áil an seo. Ba sé deacair. Sé tá sé ráit go tá an ré a cabhrú leis go puinte áirithe ché bhfuil sí ceillte beidir an seastáin. Ach tá sé a cuine bhar go láidir. Búirteisteach go deasa bhfuil sí gafa trast an chúil is bailach go bhfuil de se le lici leis rá.
Ja, vi en kanskje jakker det goni evren bedre ta sam golden kick tokiga gmergo bedre kan gar hoga lagas bedre teshela khrohu. Gandota Galore Clay Eller Shula Laharnur Tasha the Father File Chanel YouTube Sport TG Carachan Code Son Leano and Craobh Agus Peile the Gui Gemon and Son Hedikin the Clay the Tusnu Egeshach the Chlog Vich the Rawa a good Achansa a Caisleán a Bharraigh Páirc Gaillimh Hastings Insurance Tan Gaillimh Treshan Gobucher and Keen Reached Hedefinte the Varna and Seán agus tamil ó scoráil Ros Comáin go daon féin tá 8 nuamad goile. Ja, agus éonúide an Ros Comáin an níróid imón seo tá Gaillimh na ríide tá siad a chuid brú láidir orb. An na fesaige Kelly Tráchtairí Charlie O'Carroll an raithí techt agus well tá chur cosise bhfuil chuir a bheith John McGuinness. Tá luas ag an bherse agus níl seán a bhór rud a bhéadaíon an deacracht an gus an tóir. Ja, bhfuil feiceann muid an seo nuair a anse níróid ó Charlie O'Carroll is dói bhí sé fáil a bhí an sin is dóilm go bheith Vinny Gill a leag lábhéad an sin ach mátá luas a bhríon mar thosaigh is buntáiste mór a sin. Well tá sé ag a hénig agus go daon féinnig an bhersa John Curran ach gan éon scór fós feachta ag é seo Corc curtha ann. An hiicséir se beganí beag níos fusa a ddíorfá ach tá san leis lé galar tógálach. Ja, bhíon ceantin ag tastal ó Ros Comáin is dóilm a bhíon ceann éasca go leor bhíon sin agus siúrach sé beganín misneach go Ros Comáin ag alisteach ag leháma ach Het geloor John Curran rád nach fermúr arde ach tá gá scór feachtaige ó bharcanna sa bheachtas go dtí seo so tá cuma san éireann. Cínste tá. Chúin ríistead se chun Dean Casey an bhautasá Charlie O'Carroll a scú don gus an tóirin san ach péisians a bhíige leit inis. McKeown. Sigadí ón Carty. Charlie O'Carroll a chadebre fada dhéanamh a mó timplar an líne cúlgéad ar a stahad. Michael Gillooly an fearbhí taobhlis bheartaigh sé gandul go dtíon lán chúlaí. Spás ar a déobhsa agus faoileach spáis go daon féin. Nis mar sin Conor Grogan á thocrú hénig fuair sin chéad scór agus tá ceannail an sunnaige. Ja, scór deasan sin agus an scór sin ag tastal ó Ros Comáin scór ó chúis na bróige stoilm go bé Cathal McKeown a thug an feascó ach scór deasan sin ag Conor Grogan. Ach tá a heilead sanna tastáil anna choháige Michael Gillooly an lán cholaí ach tá fán míitnach ar dulchan cín agus tá sé gafach an tosaigh Botún an san agus tá fellige chun isteach an trú Gillooly trúr a cán smut an áil sin Gaillimh gur freabson i Macklin Gaillimh. Ja, níróid fíor ránséireach trasna an cearnóg began sin nach gearthamach a Gaillimh agus Conor ar brónar Ros Comáin agus an ansíonn seo. Ó ní ná cólainn pe gur tú bhíar chun a chothaige díar a techt leistigh agus a ríist. Céimena be siad cráite. Ja, stoilm go bin an séú nó 7 uair sa chluife bhríon go bhfuil an fáil sin dianta ag agus Gaillimh is cinntaí níos mó stoilm. Well, bhí ceach mechas go bheith drása ní cheadó seach na chéad cín. Charlie O'Carroll óbair anna chrúig a dhéanamh an bhersa gan puin torra ar a chud saothir ach tá sé sníon a himar a Carcaló. Steachnaí Kelly. Féchan clíhánach ach an santa hiic sé gribh annach is spáis chun cínar. Saola John Testáin gafisteach san neomad darnach an deisterig agus cadíanna Cathal McKeown tá an slós ásta hail ordú ceart nístig de Ros Comáin puint anna bhrá. Ja, agus puinte tábhacht ag dolisteach is dóilm gur leatháman is atá. Se tá na dóg sé te Carcalór ag an réiteoireann sa i Caisleán a Bharraigh agus bátaí in uachtar ag an dáir an gá feisteimithe an Gaillimh tháinig Ros Comáin ar neis go láidir le cúil John McGuinness sé Cluiche i thionnachar san líadathe beagán le déine am an nuas ach mull roinn ar aus ar fad an tainge bháin le scór gháfaointe go dtí seo ach tá sé seo ann le buachtaint níl 1 áras na haimh san seo mar hasan sé i láthair na huaide an Gaillimh chun tosaigh nóid an 9 a cosúd
Héan na ceir ag Ros Comáin agus na fórne a dolisteach an son gan nó tána chluhéile ar fad beo YouTube TG Cairn is a láthar nó a seachúdíad Corcaigh Portláirg Ciaríon chlár Tibredáin an chlár limnach agus Portláirg agus an son níos déanaí go leabhar seach ar a delfís dún an gáil agus Tráchtairí a gluthe Leathcheannais Peile Chonnacht óla faoi fethe ach sin mar hasan tensá i láthir na huairthe agus tána himiróirí méisteach an son lean an cód QR seo chun chluichí sin ar fad i dhiiscint ach an sá mar a deirm a Páirc de Gaillimh tá míach an sosbeag síú chead an neomata hógan deach be mir an eischúd bhrééis an son le beáin an líise sulla a snóig an tarna le.
Fáil driver next as uling revag go Brian T Yanov Ilan ar chúsín son himróí fós stig náidena ag an Gaillimh hen carrig Ros Comáin Mhic Ryan le trícín de faointí agus Conor Grogan an chiad cheann agus Solomon Ceandarnach agus gan out an cool son get John McGuinness big chance gon fiochan der reintas na scóna son inis agus sin go Peile cuasaí Annalise. Ach Seán tas nóidir dúis hí anathasacha an Gaillimh fuidir trí scór as a chéige Cian Mitchell, Brian O'Malley agus Matthew Collins. Ja, agus is málam a gúnaí an lína le chúl éáil ag tógáil scóranna ach fecin muid an chéad scóran seo Cian Mitchell ag fáil pass ó Shane McGlinchey an sin agus tá Cian Mitchell fíor chumpórdach san áite agus scór 10 éascan sin nach fecin muid an dara scóran seo ag Brian O'Malley Bomber a thugann siad éid luas eisteach aige ach an tríú scóran seo an sin ag Matthew Collins tá lad seo ábalt a scóráil. Mar dúirt me níecinn muid beidir scatí go minic ach nuair an sé níráid bíonn sé dáinséireach a gcónaí. Bhí géargáige le Ros Comáin le fragran san bhíidir cheir faointach an Derek tháinig seansar chúl de John Corner dúis agus an san tháinig an cúl ó John McGuinness. Ja, bhí go leor gon tá le Gaillimh seo an posta agus Brian Carroll a hábháil Gaillimh seo ach rinne churann anmhain seo an deis a chrothú go héanach go leor gon tá Gaillimh seo an cúl a bhd umarchas Spás tucaí go cartaí an seo agus pass just siimplíisteach go McGuinness agus neadig sé go deasan sinní níor thug sé seansar be go Brian Carroll. Tá Ros Comáin dáinséireach nuair an siad an níráid i dtíobh cúlanna bíon buil cúl an na gcónaí go speisialta nuair an chun agus McGuinness na níráid. Agus gan náta go le bhéalsa gcónaí bíon fághine agat a bhfuil taithí síintear idir chúnta aige ghine de shrúra an Gaillimh tá Mhic Ryan. Ja, agus mar dúirt me ribh an clifa an leid seo ar faineal síintear na Gaillimh agus fecin muid an seo an cúpla a fuair sé an sin ar chúis na bróige agus in nain na gcuithe níl an gcuithe róláidir an seo bhíon ach fós bei sé níos éasca sa darna lean na scóraní sin áil ach fecin muid Ros Comáin chur díráid 10 isteach a Dro Collins pass láimhe agus an cos clé an seo bhíon fuair sé híon na seacht in seo an teachtain seo caite gunne bhío agus tá sé gleannach de ra an seo le trí faointe numláin sa géide agus an puinte sin in na measc. Se mar a dúirt ghine de shrúr ar taithí geis le síintear níor mar sé sa trá ach dimmer le héadí Shane McGlinchey agus Ciarán Mulhern a bheachta strahan na Gailí. De luas hanan slúige a nóig aber tásan gur chláthir in na seachnach bhfuil an ceart go marrag bhil sé seo beag go leor mar lua. Well breaníonn sé beag a bhríon ach tá an ádáin sin tá sé an ádáin gur fiú 10 milliúna tá sé mór go leor agus is féidir leis an slua a thloga ach tá an ceartad níl mór an seo seans go méidir maiall go bhfuil sé ar an telefís beo agus gur lár na seachtainna atáán ach bhí men seo an teachtain seo caite i gcóir an cluiche i dtí Mhic agus Gaillimh agus bhí leag an ádáin an sin lán agus dóilm gur daine an seo chun féchaint ar cóbí an teachtain seo caite ach tá siad a cáil amach na daine nártháinig ar chluife má oscailte agus iirecht anmha ón dá éan. Tá sé ábhar fuair mar a chéinte bhann sa agus dá na Bharraigh tróna. Ciarán Mulhern go dtí seo an taspántas cad ar fáil leis? Ja, is dóilm ceart go leor déach sé beidir bheith beganí níos fearr ach is imimeúir den Ciarán Mulhern. Tá sam gur tháinig sé an Páirc an teachtain seo caite gunne bhío le bula éigen agus denúméid le gol. Níl sam bhúil sé sinna chuir isteachid ach bhaine súil sa darna lean seo nuair a heastos Ciarán Mulhern go níana sé rud a cinn dearfach. Nis gan tá chluiche arsúil mar a dúr mar Handalibh, Craobh amán agus Peile faoi fithe ó dheasa go gimún tá an cód Ciarán son ar na Scáileán fiata sé bheith sinna leanúin chun techt ar na chluichí sin atá díreach tasna timppla 16 agus tólium na chuireach túús leis na chluichí áirithe sin ach tá míadna treis lebealaigh a bhaintteach an sa agus muo feheh beag caicís ige muo le hálamhú más mar dach beise díomhhaoinar fe caicíise an buntáiste de Pedro mo bhna nocht go raibh chluiche ingreacht seachtaine don Leathcheannais. Ja, bhfuil cínte cabhróí an cluife an seo nach le cebhí cen éidir na grúchas momentum a bhríon
tuair sé momentum gon éidir na grútha sa nacht ag dul isteach go dtíon teachtain se thugann ach a sin ráite beidh dúthláán mór ag cebi cén éidir na grútha sa nacht mu bhla tá siad go má chunig me iad mar dúirt me an teachtain seo caite tá Cóbaí an bha tá Dara Byrne go má agus tá fuidan má acap. Tá Cintinní Lenars na hefsan agus na himidóirí ó Ros Comáin ach go háirde a fille fáirt na himmarthe há lófa na bachan nahrú le déanamh Charlie O'Carroll mar a dút an son sa chéadla annach a débra dhéanamh aige ní gcónaí hagan rodí dá Bharraigh ach tá sé tuileanach na róthaí dhéanamh agus an obair dhéanamh. Ja, simró rán bhatha agus chunig mu dé ag tíocht isteach go an éan Leathcheannais na héireann drethar ben agus is imró den scothaid mar dúirtú tá sé fáil go leor léróidí ach ní sé fáil na léróidí in áit na dáintéireach agus tá bhíní gil gargó éonúire áinse an léróid ach cafarsúla chuneá leid ar fein tríocha nóméid seo. Cúigiúr de hosa na Gaillimh treis goráil ón imimetain sa Tránhóna agus an fersa Patrick Keane Lorna Páirc ón Ghlacháin na déanamh go díal Kevin Johnson an bainisteoir agus Don Lafart an son a techt amach agus bhí go leor táim cinnte le rá ag an dá bheitheal bainisteochta tá mé le bealaigh leathuireach le gledul nó go mé heasa an inis céimhigh le muo a Leathcheannais Chonnacht agus tá an ré fós mar a bhí ní don go leanach díanta ag éon bainisteoir agus ar éispirte an Gaillimh techt le chéile Mul Ryan ar rinnecha agus Craite ó bhain go baisin san bine McGrath Stan go be ar hénig a bhfuil? Ja, bhfuil siad in chéileann sin ach beidir go bhfuil sé sonc sa réimeann sin Richie McGrath ach an níróid grúte Gaillimh seo agus is stoilm go sé táhachtach an caithfh isteach a ruchtá le tús an dar na lean seo. McGlynn sinis, Shelliv na Peile. Brian O'Malley, he's fóing ar a dréifsa, tá McGrath mar a chéintsih take chuige hénig. Agus tá Keane me heisteach an is go himmel na cearnóige. Go dain féin tá Matthew O'Donnell agus tá trúr cehar McGrath leis an a measc. Istigh an isise mé a chúil ag an Gaillimh spás las man ní faláir agus a teachta dír an spásan tá Ros Comáin de bríadar é sin go húntaach a meallan na gosantóirí siar. Ja, agus chunig muid céirí déana sin ag Leathcheannais na héireann an ára gunne dún an gáil agus deibrig sé go gáileann sin háann siad cosantóirí Ros Comáin isteach an aiceilób chroigh sé sin an spás go Ros Comáin agus scór deasan sin ag Gaillimh. Agus fágann son an isin seisir tosaí ag an Gaillimh treis scóráil agus éilíonn sé sin freigra cruig tappa gan is ó Ros Comáin. Suas féin glíháin le Owen Collins. Ferile tá treis imirt go más a chiad le. Necha riamh stoile mé na chó díana ar chéimena. Ja, ach déintón leis an réiteoir chuile uair ar héit sé nádóg maiall ar na céimeann an sin bhríon. Sin cuid gan cluiche is becercamach na hidmóí ólasach fé sin inis. Chais riamh seall mar réiteoir a hénig. No, ní bheith tí máán. O'Donnell in is. De chud na Cairún Rua caite siar a geisiúd Ros Comáin a túr ráha an sa ach tá Matthew Collins fannacht a Shelliv na caide siar go dtí Mul Ryan. Macharéisians a bheith seo Comáin a techt trasnair a bell go hiilte an son agus go crain agus paintile. Ja, sin an darna scór fáte ag Ros Comáin ag tús an dar a lean seo agus croí ag Mikey Mul Ryan sin agus na ríidir níor chóid go Ros Comáin an kick sin a hóigeall stoilm gur an ilinn rógéir ach rinne sé an rud ceartan sin scór deas ag Gaillimh tús má acap. Ach nach an éon dúntaach ag an levéalsa bíon misneach ag daoine fuileach patúin agus bra an rud an tíirse bheitcha túirt fé sin. Ja, sin bíon beidir umar go brúar ag levéir síintear umar go statisticí le bheith imníoch faoi. Mar a heige statisticí bhuachail. Nes an Gaillimh teachta nachhuair seo tús anna bha for a bhúr tríú mat caite Vinnie Gill lead na chora finne agus seo Daniela Comáin go mór sa treis. Nes tá Kelly Fevrú an saige. Úpa siar ar a chitó ag an ceansan áda heisteach ar nás cumalamm trí cína sa chéile ag Ros Comáin. Agus an cean sin le na chitó ag bhríon dúirt me ribh an cluiche go mo chóir nó go bhfuil seansán go méid Páirc Joyce ag breanúir an leid seo. Tá sé fíor sciúil agus ábalta agus tá sé feici an trí faointe ní chéile.
ag tús an darn na lean seo. Well, Tilly, Chershiúlach, Tánig Rian, and Isha Tainiv, and Usarning and So, Owen Carty, a Darlin, Chinchinistach, or Carla Gooside, a Hurt, Ed Ouser Fad, Gillis Dolim, a Tough on the Yowig, Charlie, a Dollarstach, Corcussionach, more Sarahega, Brian Carlach, Ta Kicksayer, a Veil, Ta Brownta again, Ray Towers. Yeah, Tugu Buntoshte, Estoilam, go Charlie Carl and Chin, nach Rinne Brian Carl. Sábhailt man sin nach Charlie Carroll ag crothú feiban na go Gaile i ríiste bhríon agus caithfar súla chuneá leid ach rinne cosantóirí na Gaile bheith go maith. Well, níl dacrochtá liad ag Charlie a Carolyn Council na chur Harris drasnáin gháichic sa ar fachta go dtí sin ag ach ticce Cian Smith go raibh ar leathan na gola sa chéad cheir neom den géad an tarna lei seo. Ja, bhfuil sin é agus trí faointe ní chéile. Nis Marston and Lord Páirc and Clinchy agus well tá an gubh dearg ar Ros Comáin leis ginne Cian Smith agus ón Carty. Ja, Stoilum an aríide go be McGlinchy bhéidir an níróid de dosach an sinach gur sciúb Carty an níróid bhaith fecin muid an seo. Well, Caffern fell in order agus well bhí si gel on the vertical live an duine ar a bellach sé críoch agus dearna mart. Na gul Mulhern, Cheshan fell a bhuachtan agus an Gaillimh inis gimeach lotha ar cos an order. Mul Ryan, Count Toaste ach Diarmid O'Higgins gan strain dálaí de brethir siúd Matthew Collins mehe Tráobháin chuigan fell an Tráile cúigneam a caite sa tarna le. Cheir a féinte de bharna ann. Niall Heenahan. The Galput na talún an ish agus a Ros Comáin Keane a cimiad súil laistig Hosaile Heenahan a tuairt fech áfeinte jetach sa bheith cúntúrach fesmacht a gumsa a Brian Carroll. Ja, is stoilm gur cúpla a gestin sin ag Niall Heenahan ach níor a teangháil ceart ag ar an níróid le na bhróigin sin nach bhís ag Brian Carroll cara an níróid sin a gáil bhí sé gáil ar fóraí rinne sin rud ceart. Cheir a féinte marsin de bharna for a bhúr sé neomad caite sa tarna le ach níl dóilin gúil seansas Comáin hart nó múchta ná éí dá hort. Sciúr na caide búte ríist an son agus Mulhern ríist a lá an éananig. Is dóilm nína sam cé a tháinig suas leis an focail seo bhíon ach an mocálachas Kieran McGeaney. Kieran McGeaney a tháinig suas leis an focail sin ach tá beag an íon sin ar siúl i lár na Páirce ach caithfar treidir son na níróid go leor briseacha agus suas an éir ag ggéar an níróidáil. Well, Hernach go leor cuireacht an Bharraigh ar gá cháart a buí i gcuine Ros Comáin an rád na miniúr trí bliana a hinna stáile minis ach gan rion de cháart a nacht. Ceann le buachtain Matthew O'Donnell a déanamh a gáhain chun míle chur ar an glúisteach ach Grogan áda isteach go das. John Curran agus kick slasan sa de Ros Comáin tá fearmháin istig. An tarna daine a teachtain is Trastan McGlinch ní héimilgin seach Mitchellinson os a chiún siar sin áirt scóir fad a get Owen Collins. Ja, Scorgan scóir sin agus bhís ag a cá an na postaí an sin de fuil sé níróid. Níor bhreanna sé suas a chuide bheith. Began íon an tág ar grú sé an brise ach Scorgan scóir sin ag Owen Collins. Agus a ríist, tréiste den Gaillimh bouta beag máisteachta a bheith cos a chéad chead neom den tarna le. Ros Comáin inis tréis gháscóir as a chéile gáit agus tá fellfacht a ríist ag Cian Mitchell. Tá siad chuain bouta bhain eile a ríist an bhróg agus bertha móhansá ar a gas an tóir John Curran a dtíreach dul laistigh ach manian a bhuachail le cáid an son ó cháleacha iad a chaid séileh búte ar naisig an Gaillimh. Ja, cosint bhain sin ag Gaile agus is córa mai sin nuair a tatú ag nuair tá cáide testal bhaid go dúcha sé. Na cosá sin ag McGlinch ar dúis Keane inis. Ní mórna go ditse dir ghástáil Matthew Collins an ceann san áda isteach ach mithe ar thaobh na láimh a deise ní leann ach an tarna ceann ar fóraíl ag an Gaillimh. Ja, agus ní minic ecinn tú sin Matthew Collins agus a chuid ceann ar fóraíl an sin nach rud amháin faoi Gaillimh bhíon cé go bhfuil go leor unsaí a dhéanamh acu ní bhuair siad a stoil am deis ar chúl fós.
Rory Kilcline a bhíle tasnú Fernav Dominic agus mar a chéinte bheits fach fir beidir an téasir de mo de Páirc. A tachtasteach tá dín Casey Mhic agus a gílíonn se seo go bhfuil ahrús a chur chuige. Is dóilm go mbeidh bhríon go mbeidh ná ní bheith choladíráid a goisteach ard aige ach go mbeidh chuideach a goisteach ard agus tá a taon brisecha déach siad go láiteir be. Well, tá ceantan gafamach ar si dá bhríon san an gicamach ge Patrick Gaynor, Olin Kelly lán cholí na Gaillimh a fiechant an áde a Rory Kilcline achas mó clasatá ann chun duine a chiúniu. Mulhern ó hefail na Páirce a hocrú hénig a ríiste feh ach sin drachinne drafas Cluiche géilte. Ja, ní sam cefan nar thug sé cice in sin a héin bhí an nóhan ámeige. Charlie O'Carroll. Nis mar sin, ísil go dtíon bharristigh fear a chuúna John Kern. Kilcline trasta bhuaig siúd, lán go barad a chlásaíocht, menin má tá dionna bheith austar fad ach tá sciran na caide fachta I get fear Caisleán riamh a choréis, Stachaní Kilcline Charlie O'Carroll, a dtír le órlach spáis, an doras iad a féhón san a Vinnie Gill. Seán sanis, Cian Mitchell. Nu leis Gil Conor Gronin, on the bheile Mitchell I gimmert. On Carty fiechan caile fermúr, tá sé stíige gcóna I feh leis an ruair inis, tá bearna oscailtin sa ag Ros Comáin, ach a rééis Mulhern a dtír Collins a stop, agus tá kick Sarah sin trú Clíomh McGuinness cosan ardeisteach. Ja, ach bhí is dóin am gur an buntáiste háart an sin a bhíon nach cosantóirí Gaillimh déanana go máin sin ach ag an am céanna tosaí Ros Comáin I déanana fíormha is dóilm. Tá siad dáinteach ní lá nach áfaointe is a bhíon. Well, tá an pointe tucha gota ach a chúis go maith agat. Charlie O'Carroll agus chunig ceartút a Ros Comáin. Trí faointe ge Ros Comáin ceanna ní chéile sin trí faointe náiste go Ros Comáin. Ja, well dúirt muid riomh clifa nachmach mór an atrab agus sin mar atá ag tarlúin seo I bhríon. Caibhlinn an bha. Nis an chicamach be go an garid. Istechan soile Ros Comáin sneo an cartaí. Búirte go dung a bháilteige. Súr a sinna leis a dolasteach. Mhic an talón. Ja, agus le bheith féráte go cartaí an sin grúise an níra de mún sin agus tá sé ag tuspáint ceannaireacht feicean muid an seo ón cartaí se ach is dóilm go bheith Mulhern sin an darna ceann as a chéile tá géilte ag Ciarán Mulhern. Agus hána Gaillimh a tasnú chican na séire a chéile carta bí an sunnaige Ciarán Mulhern. Agus beg sa a curtinis bí siúrálta Kevin Johnson ach tá ceansa begáin níos docra. Begáin níos a hia ó bhaile. Fanna bríd ardaisteach go deasaige tá siad sásta stóilm agus tá an bratanis ardaithe. Ja, scór deasan sin ag Charlie O'Carroll sin agus bei banisteúid Ros Comáin sástan sin Cian Smith leis an scór sin. Kevin Johnson a bheile, beidir go gap sé luas a tarna le go raibh rithráis leotha. Ach tá an ceantar le buachtain miglann si an nádas na frachacha ach a dulda pre ar a béil sin. Tréimh siad an scohansa ag Ros Comáin. Cartaí tá fearmó ar i glíhán sé sin búirte ag Charlie O'Carroll. Hínahan Mhic an tosaigh, McGuinness take amach. Cuis céim deas leataíh Beo an isirt ar a delfíistú na ngáil agus Tráchtairí ag Leathcheannais ola más saim na a ceansan, trasta go dtí Cialan Kelly. Trasta bóta bhain eile grí Grogan an sa. Iireachtain san leabhlacáilteach tá preban na caide le tósan sa má Ryan Harring eile cosint agus cic cúlvéadar a stad géilte ag sin. Ja, agus an dá éan a bhríon, tá siad a gobar go fíor chrua. Nuair tá seilmh na níróide ag foiil an bháin, tá foiil an eile ag ggéire an seilmh sin áil iráis agus feicean muid níl an blacáil feici go minicáin im léana ach cúpla blach an seo agus tuspáin se cécho téan agus tá an chluife. Nis seo cinne mór tá an cúlbáide Patrick Gaynor tucha iníosacha agus ní ráda hin chur sé kick amach díirech amach ar se daibh líne
de dhéanach sé seo chútamh leis a bhuireann tá bhéadach sé an bhart a dhéanamh ansá. Puinte Chandérig. Teang a bháil go maith, mu sí mé dheis mátá á bhírín beag. Ja, mí an sin ag Patrick Gaynor nírán is dóile amach beidir javéidir a bhríon. Ach is dóilem go gatha gaile an kick amach seo grúchtáil agus beidir scóráil tá momentum ar fad in isise Ros Comáin. Tá siad a grúchtáil na brisechaí, cartaí agus híine hinna déanana go maith. Cartaí leanúint Mulhern, den kick amach sa. Nis go chinge díir go hó an léimte hó sa gart an brise fachta ar a dalamh mátá le gé cartaí agus a ríist an dúláán a thuirte get an gosint. Charlie O'Carroll, seans leis beidir le cos céimena, féchant láistig. Tócan sa get John Cornish. Chohíisiil talamhaí ag sa tán, isteach go dtíon bhar mór istig, an corpúsáite go má get Cluiche agus tá na fórne chur ar chóharach ag an bhaachstig béaldairis. Ja, scór deas an sin ag Rúri Kilcain sin ach níróid deas trasna stoilm go beh John Curran a chud a níróid trasna sin ag beganín go mí áid ól an Kelly an sin ach an kitóg deas crinne sin ag Rúri Kilcain agus éonúir a thugann túisteach fear an sinna tatú a ggéire a dhéanana. Chúig scóra sa chéile ag Buachlí Cian Smith. Ja, well, tá Kevin Johnson agus Don Loflartas, Cormac Ban a breanúach, cá siad an kick amach seo grúchtáil. Cóir an batá na fórne an Arden san le cíní gan enge a dhéchant leis agus den géadúir sa chluthe. Tá Ros Comáin córam leis an Gaillimh, an féadlóthain is dulchan cín. Ciarán Mulhern. Ní fláinú dálam sé clasnú rá a meas na sínsir, an féidir ceann a tholáthar an saghúin. Dúirte siaran sa, Brian O'Malley, a tháinig isteach an áid Daniel Hughes lú go meas a chluthe. McGrath trastan na Páirce, cho fada le Cian Mitchell. Le Ballig, tríd a tarna le. Án breise gan dát má bhíon gáilis, cican éirice, chomá má bhíon gáil ó hasúd. Keelan Kelly atá leanúint Ros Comáin a láthar na huaire. Gilúlaí inise dúirg Mulryan a chimád las mócha ach tá neart ag Mulryan an chiatóig tá na dóg séite an réitóir agus is maithan rud son mar bhí son míchrain go maith. Ja, bhí cínteach is stoilm go Ros ag go raibh an adóg séiti ag an réitóir an seo ach fecin muid Mulryan a ríis chuann se an chléigean síos ach Gilhúlaí chuir se láimh isteach in áit nar chóir go agus stéisian is go Mulhern gaile churchan tosaigh a ríis. Nis mar sin an a hans ar fad. Puinte bháin ó nimir te gé an ceann an áda isteachach tá sí gafa trasna na cosantóirí a feire ar a bell hí seansan san le Ros Comáin. Ja, bhí ach rinne siad go maith sin le bheith féráte ach bei imní nó ní imníach bei díma ar Mulhern sin leis an gic sin. Na Guinness isteachans agus Diarmaid O'Higgins ón lína lán chúileach agus tá se thocrú hénig de scór áfeinte agus ní féidir Kilclain dá ás agus dá irde é. Ja, bhí túrán sin gruse á socrú féin agus stoilm ná thocraigh se héna gart an sin don chic níra sé breanú cumpordach ag tógáil an kick ach dá bhuíoch sé an kick sin ba inspráid ionintach mór bheith an Ros Comáin. Well, Comáin a bhór inis ar an bheirt bhainisteoir. Beidir gur gaisce nó beidir gur batún inis a bhuacha an áda le cordan san air. Ceann má buirteige a teachtaisteach a lár slí an ruthar ag John McGuinness an dá cheann a coibrú go deas cartaí. Duine takeisteach an Cléán haut sné Collins a stigan ag an chúil. An lán chúlaí agus beidir chamuhan sanna agus Bharraigh tethe siar Craobh tapig. Mulhern a raibh cear a bhéidir stócha go raibh nó bin é léamh an réitóra ar sin. Ros Comáin atá stáil na gosantóirí trastan sagdaí ó Dónal agus an mó mar a bhfuil sé McGlinchey. Súr meolta láireach ige sin. Mulryan inis, tá Ráirc aige, tá Óm aige. Agus take ar a dheasóg a thocrú hénig bhfuil sé sin an cúile buailte ige siúd cé bhfuil scill na caide híine nach bhí súg sa dráman son
kicks amach. Ja, no de bhfuiln san níróid an post an sin, níl is had cenáit an ngóthaí ach an tála Ros Comáin an sin. An ceansan ag géanaar ní sé harmála berta, tóca ag mal Ryan Stoilem. Ní sé sin leis harmála berta, an árdin san snáir leis a gosantóir na cíide Berzins ach tá fel gaf a hórsta fad isteach. Chiad scórt eile cinúnach, trastan sa ó Nino Craobh á bhrú amach again gosan Diarmuid Higgins agus kicks isteach a deran réiteoir den Gaillimh. Ja, Stoilem gur bhrú cosantóid Ros Comáin ónín an sin solar choig sé an kick. Nuair raibh sarú maid le hibreach a dachar rá ach Peile kicks díreach os cóid an chúil Mikey Mulryan an captain ón Galtrach in de vansa rácach sa chéad féinte tránónige. Agus gan éon aib agus gan éon bhatún. Ja, agus an scóir sin ag tastal ó Gáile chuann sé pointe chun tosaíod agus Ros Comáin inis an brúid Ros Comáin caiisiad an kick amach seo a grúchtáil. Den om het ledal gan éon rion de onad eile bhfuil tá fearháin techt an Gaillimh díreach agus ráite gom. Agus Cillian Joyce fear eile de chriú chur a finne. Matthew Collins a fágad na Páirce fear bhaile chláir. Agus mar a cíntíomh den ómat agus Peile ama a chuirigh an réiteoir leis an leithúireach leigh an áiríre. Is beag stoppa in éair a bhís a tarna leisio. Wat sin é an immerteag dul suas síos na Páirc ach Cillian Joyce tuc isteach an seomhníon thosaigh seisiún an chéad trí chlufa simreoir maithe is chur a finne. Ceann fad an trosa agus ní mór ná go raibh ag me gratha ach scuilte trís na láige Charlie O'Carroll. Puinte inis chun déidir atá Ros Comáin isteach an ságaí Caisleán right. Dúir sé iad Pedro chaise bhí hir an sanir agus Cluiche diantra Vinny Gill. Keane and Bautasa, a gúpar na caideach tá sé sin GAA ag Ros Comáin an lán choulaí a déanamh go an trosan agus inis an cuarmhór a gé me ceann fibhrúisteach le Kilcline tá an felcurad líon is tónam go seasaigh an cúl de Ros Comáin ag Rory Kilcline. Ja, agus is dói tháinig sé ó botún a rinne Gaillimh sin agus iad ag tíocht amach leis an níróid agus Stoilem nach ra sé sin ag gceist ag an timreoir Ros Comáin i bhfuil tríide agus Stoilem go bheith John Kern a bhí gur a printáil an sin ach rinne Kilcline go main sin an ní thug sé a bhaid níos airde ná Brian Carroll ní thug sé seansco. Agus bhí Kelly chuma an áard le hín an trosa. Ros Comáin a teach go láidir. Keane díreach an doras sa íomh agus sár over an sunnaige Patrick Keane a chur dábhaile. Ja, rinne sé go main sin chu sé nóhain brúir Niall Heenahan mar a bhuíoch Ros Comáin is Stoilem scór eile bheith sé deachar ag Gaillimh tíocht ar eis an seo. Well, Cian Smith an sunnar a bhí na Cráte ag an gceansan sin degín curtha ar fórílacha rá cheann ar fórílig an Gaillimh. Rá féinte mátá chun Cian atá siad. Ceann eile búirte go maith ag Caisleán right fear ail fin. Mitchell a dolisteach túthalach go leor an son. Agus Cluiche scéalte Michael Gillooly. Ja, agus is Stoilem hí seachtar nó uachtar lads a bhí an Ros Comáin a dimid an chlé ceanna sin náide agus an taithí sin atá go beidir ag tuspáint inis. Matthew O'Donnell a rás chun tosaigh. Pasáltamach an sa John Cleháin, Brian O'Malley agus tá an réiteoir treis an adó go héide agus tá sé chun idir i Ros Comáin a bhreacha a go dain féin tá sé chun cárta a thuairt sa agus sinné Cian Conor Grogan le cárta buí ach ní bhíh sanna chuiréon tiniseir fear mór eile Ciarán O'Donnell fear Keane stigan áit Matthew O'Donnell. Ja, simreoireog Ciarán O'Donnell as Keane mar a dúirtú bhí sé idir an minú na Gaillimh an nora tá inneol maithaige. Och, neomat an isis, seach neomat le scéal fáca ar a glog. Ga chéan chinne in isis táchtach sé me glinti an Gaillimh chun déirig in isis agus tréistó bheith an tosaigh for a bhúr an chluthe. Me glinti a dul timppla ar Grogan hebrethe go deasacha cho fada le Brian O'Malley an sa.
Affisteach is Seachtú Neo Maternach. Cian Mitchell, Voga Macha John Chlihain, Chofada le Ros Comáin. Keelan Kelly, Tasha Dirchtach, Lastig, Dan Stuach Penny, and Filme her Yesh. Agus 4 Ja, ní chuir a bhile an Ros Comáin sin bheith féráilte agus speisialtahéis an trí faointe fuair sé tús an dar na le ach chuir sé sin 3 second nó nóméid mú go gáile leis an gic amach. Conor Grogan a fágan na Páirc a ráfaointe geisiúd Colin Murray a teachtasteach. Ja, Cliffe má imní a Conor Grogan ráfaointe scóráilte aige. Sé nó mut fácathe inis ar a glog Cian Smith a dhéanamh cóghardis le Grogan. Bhfuil chaiscíochan an dúing éon leich, ní léon radam le brunne ar éon leich na himmaranta Tráchtairí Mulhern. Búirtisteach aige Keelan Kelly agus tá an countson inis úpathe an cinenne úpathe ag an réitóir. Ja, mar stoilm gur nuair a thóid Ciarán Mulhern an kick sin gur sé sti ar an bád caithe an kick a thógáil agus ú ar an tíomh ceart gon líne. Well, Neil Johnson ó hásta sin is toch gur rial í sin I bristir gur rialta agus ná chuirtar éon fion ós achas guma tá an rial ann. A rééis pasáilta isteach ó fad le Kilclein Ólan Kelly inis a dtíirige chuir dá bhaile achas fach an fersa bhfuil héanana dó fachtaige man amach go bhfuil. Ja, agus nuair a hagans fearránna isteach bíonn tú géire go dhéanana sé difriocht agus cinnte tá difriocht mór dianta ag Kilclein an seo tá stoilm cool agus cháfaointe scóráilte go tháinig sé isteach agus is fear mór é tá sé deacair é stoppa. Héanana dó as a chéile. Ja, bhfuil sin é agus na carta brí fachtan san aige Ólan Kelly is stoilm go bhfuil ach leanna méid an imirt I cheanóg sin éon carta brí de Kelly ach anis tá na Gaillimh trí cín de faointíoch an deirig. Ja, seans go méidir go gaith siad cúláil nó cúpla réanós. Ó meala teachtasteach ón Glíháin. Sú búilte ar a Glíháin, cíní dolisteach I dro na cearnáige tá sé plica hús aige Keelan Kelly. Léadí Mulhern inis. Bheitha cappa gur arthasúda hiteach sé beidir nó Mul Ryan túd fest na scór na móra. Búirtisteach a láir slí an trosa, ceannta go deasastigh aige ó meala. Ó bhreaige gilúlaí agus an gadaíocht an son aige ón Carty, níos ar a bhriún saí, Kilclein agus tamil ón gúil an trosa. Jackar dulling lec le himidir dála héad tá corntacha I lasmo. Kilclein a dulchan tosig agus bhí sé deireadh bheith rómh ar líon son an fód seastagus do cosantóirí agus bhí curisteach ar a gic agus tá an fel sin á túirt leithiad méidir chun tosig. Ja, is stoilm gur Kilclein an sin gur bheganín go míáid an sin seans go méidir gur hitse agus nach dearnú feálaid ach ag an am céanna tugann sé deis go gáile. Agus tá óin á Craobh an ádaile sénig agus Berzins an son, Córach, Chraobh an son, an cinenne dalta do Ros Comáin, ní bheith muintir na Gaillimh ó hásta sin. Ní bheith cínte ach an momentum ar fad ag Ros Comáin in isisibhríon agus iad ar an nunsaí be Gaillimh déanana go máiteocht ar eismhaid seo. Fí nómad le dul, Corn leag sé baraméidir sinach ní a bhéad leis smachta chur ar a bell Cluiche géilte agus an kick sé ar tóca go tappaigh an son. Ag an Gaillimh chealama ní féad lotha a bheith an muid an tíocht ná a chorama a mú. Ó meala, machchan sagaí óní nó Cúláin, ferchan cín ar siúdach tá ruúthar dianta a láir slí ag Mitchell ach tá an fel gafa siar. Ros Comáin, chá neomad agus 20 second inis, chun cínan son a gra. So Craobh sé hénig tóca sé féinte an méid sin dianta agus dianta go maige. Ja, scór deas an sin agus cílíonn sé sin nach deastíí ó gáile beidir ach cúpla scór amháin. Ach scór deas an sin ó Richie McGrath agus maidín le Gaillimh kick amach seo ruchtá níomhah said ach Ros Comáin le bheith féráilte an bearna go gáfaointe sin siad is sár sa dar na leibhríon. Cusa freisáilte stig Declan Kennedy an áit Owen Collins.
Náid a Cardíag le 2-10. Una dí a Prapáil den Gaillimh fáin isteachar agus tá sé tí teachtasteach an sáinis Cian Rafferty. Stig an áid Cian Mitchell. Inis nó riamhais. An tarna nómad dearnacht den glathe agus curfar begáin ach ní dóilm go curfar an nuritsan nómad a chuir leis a géad le. Yeah, well, níra éon gortú mór an stoilm sa glyfa seo bhríon ní aon den hísar an tálaid fe písa. Ceann mór an sa an brise tóca gan Gaillimh Cailí siúráilta glan I cheappas dianta an son Cian Mitchell I cheappas goibh sa siúd díreach teis an Páirc a ghógant ach caig nár bheith a ghóg. Ceann le bóchtan agus buirte gan McGuinness. Keane chuir a gáin son a bhfuil Cailís méalta tá san ré tower agus Mhic son fethe secondile. Yeah, McGuinness a díanana gomáin sin níra sé na ríide de cheartta an níra sin a ruachtáilach chu sé síosaid an brise agus stoilm go bheith Keane a bhrús a ghríim an sinne agus stoilm go bhana McGuinness sí spéidir chun an táim a bheilt agus an ceartta agus stoilm. Well, ní lánach an a dhéanach éana mi ráir. Sin é. Bhíosca grimach buile a teach na ró treist an féile gáardach ach san na cúise sásta é sin I dhéanamh úna díanach eile do Ros Comáin mar sin. John Corn buinteach acha agus Kevin Hester a stoilm ón Caisleán riamhach I teachtasteach. Nis, catá fáca ag an Gaillimh. Scór a bháin le fána ghéanach scór a gá féintean ar cheir nómat. Yeah, ní sam cén áte bhfuid an réitear in cheir nómad ach tugann sé deis stoi go gáile rud a cinntaí ana. Bhriste Kelly, diantar ausar fád an lán cholaí an bouta san. Diatach san a bheith cinúna chuis mar obair. Sí nómat go le fáca inis. Tarach una de tugasteach ag an dáthe féin drása. Steach a láirslí. Ach a rééis tá annachid leistíir den Peile an Gaillimh níl an Ritson chun cíine a Peile. Mugra amachid zón Chliáin. Steach a láirslí agus McGlinchey rás isteach. Bhí casa sír mátá cón agus tá sé siúd a ddírig spásach rathúdan dá féinte. Sigarí Mitchell. Tastan tugdí Cian Rafferty náfuil ach len Dalata. Yeah, tá sé éasca ráthús an seo bhíon ach tá nóin ámach go rá faointe single áil stoil amach chance go bhfuil siad a ggéire an cúpláil an seo. Well, Ryan take leistigh ar thóir ceann a bháin agus tá san fachta ag stoilm tá an captaíon agus an dethónpla áthúirt. Yeah, ceannaireacht an sin a thuspáint ag Mikey Mulryan an sin agus an kick amach seo níos fear hábhachtach cá gáil an kick amach seo ruachtáil. Kevin Johnson agus Michael Coburn-son tuigeann siad a háchtaí mar a higann Cian Smith. It's a tása. Bhfuil plan cleachtathe ag Ros Comáin. Clas agnacht an gic amach ag chintóig an talamh dóibh an áda leis de fir an talamh buairt aige Mulhern ach a ríist ádabar aige Carty a buint na caideach a sód agus tá ruair dianta aige McGuinness óin Carty mátá á thocrú hénig an captaíon bhí captaíon go mar heh bháin a tepper captaíon Ros Comáin mátá. Yeah, brú má chur ag Vinnie Gill an sin an féinte sin á scóraach sé an féinte sin bheith an clufa thart go gáile ach tá gá nóméid fácaí a bhríon. Tá Vinnie Gill cráite ag Craobh Nadidir bhfuil una díile fáca ag an Gaillimh ní rás á ggóirimh ina meascan dótá Níl de Paor mac leis a bhar taobh an sa. Yeah, tá sé an mín sé ní sam céhéad fearrónna de tá úsáidtí a bhríon. Bhriste nósa ag Keane a ríist an brise fachta sitsaí an láir ag Ros Comáin. Charlie O'Carroll, nómat agus fethe second. Tá siad a díreach an táim a bheilte Shelevichin tú achas Peilech an curchuige é. Cail Enright ach nic sin bharna tá a gra tu go tréachta. Enright long go barad a unif go fóil an féidir sé hinnig go hocrú an chitóige Cail Enright yes agus full real. Yeah, ceap me gur an níróid sin imi Haran Trasán agus sin an darna ceann as a chéile curtha mú ag Ros Comáin meastú mai AFL Europe ag an 5 second i bhríon. Cian Smith bocht.
Céadach Amrága an Bhainisteora. An Gríosa Gcónaí tá Rá Hanstíog Curra Amúcha. Tá Vinny Gill treis an Páirc Rágant. Agus Céta take isteach ina áit. Ciarán MacDonagh Bhríon. Ciarán MacDonagh ceann mór brí fad eile róada. Rud a tála réasúnta minic sa chluiche an Gaillimh. Ros Comáin in a Sheanahan, a gafisteach sin lec, hí san cliste lí. Ja, imnor an bha híine hin agus nu de bhí sé tastal grúise na Caisleán móra sin na lár na Páirce. Secondí fána chaledal, Ros Comáin inis, an ac an Bhainisteora. Ní fláinú tá scéala teachtasteach, Shelvig Chimád, níos fearr ná sun, tá kicks buaite ag Ros Comáin, agus tá gach seans. Go bhfuil an nóhan diaachta chun cáiliú de Leathcheannais Chonnacht bouta bháin eile. Ruthar déanach ag Cialan Kelly. Caiisiad an Peile Chimád a leis seán na Gaillimh. Tá na dóg séite ag an réiteoir Ronan Hines. Tá Cian Smith inis agus os na mór frísibh a chapta an cartaí dal trasna. Bhí cartaí ar ausar fad chafará. Sárch le caide mar a bhí na gin goréalta cheanú ag an levéalsa. Ja, agus dúirt muid ribh Clifford bhí an nachmach mór an atrab agus sin mar a hitteach puinte bháin agus cabhróid an Clifford seo le Ros Comáin an teachtain se thugan i gcuine bhío i Páirc na bhíorla i dúim. Ach le bheith féráilte leis an tuspáanta a thug Ros Comáin sa dar na le an chuigur Fred siad go speisialta leis na brisechaí i lár na Páirce an méid a grúisiad na kickan amach is dóil am gúil an Clifford seo tilteach. Well, Dímán dáin le héadí Richard McGrath fithe in uairnach a bhí an Gaillimh ag Leathcheannais Chonnacht ag an levéal sa bhóidir Craobh na hern an bhliain sin nach sin 6 bliana inis ó bhíidir sa Leathcheannais go dearnach ach leid na Ros Comáin Cialan Kelly an sunna campscreibse aus fad. Ach ní lenárs féin spéir ná go ben corciniúnach ná Ruaidhrí Caisleán a heachtasteach sa tarna le agus fuair sé héana dó as a chéile agus dúmpa sé an cluiche. Ja, dúmpa sé an cluiche cínte agus mar dúirt me is fearr mór láidir agus is fearr fisiciúile ach le cur lei sin tá na skillanna go maith aige agus an cúla for sé agus an dá faointe for sé sesin a rinne an difriocht ach meastú ru sé gortaí agus go bin an fáin ar picua nó an tactic a bhí an. Sin cinenne don Bhainisteora den teachtain sa chuin tá cluiche Leathcheannais críocht na hinsa agus tá Ros Comáin in uachtar an bhearna slú dóide ag Ros Comáin 9-2 ag an Gaillimh. Well, bhí sár chóir chuin agus tá thosaigh an Gaillimh an láidir fad Cian Mitchell sa chuigún neomad a caramú cuasaí treis de grogan Ros Comáin a churchan cín de bhí bailabint le corna gánaí agus bhí seansa sin Gaillimh sa ná scóráilte ach an dhéhile Mhic mal Ryan le puinte scór gáfainte úntach an Chonnacht a tháinig cúil neadathe go patente again McGuinness sa tarna lehan san Ros Comáin íon sé rac sa chiad chead nómad fuair sé 3 cín de féintí be se an tríú ceann agus bhíidir stáilm chuig féinte chu tosaigh ag a bainte sin ach tá tháinig Caisleán isteach agus de lean sin felsin isteach chun an cúil a gáilt be seo an tarna cúlín ag seod agus tuigeann Cian Smith go raibh Chonnacht ar nach beag ag Ruaidhrí Caisleán ar chúrsaí Charlie O'Carroll an áid trí na kickanas san 4-8 a dús an tarna lethe ach ó hebh na Gaillimh Mhic mal Ryan na 9-2 Ros Comáin le 9-3. Ach is cuma tá sé buirteige Ros Comáin tá Charlie O'Carroll is dóilm. Charlie, you hear me? Yeah. Brilliant Tyers here, Charlie. Congratulations, that was a great win. It was, yeah. We lost to GAA in the first round and then we're looking forward to getting another go at them and today we thankfully got the win. It's difficult always at this level, particularly for teams to beat another team twice in the same competition. Was it actually maybe ironically a bit of a help that they'd beaten you by 5 points in the first round? Maybe, yeah. We were very hungry now today for it and yeah, they're a great side and we were lucky to get over the line. It was such a tight game there. You started instead of Ruaidhrí Caisleán, but when he came on, he changed the game for you. Oh yeah, Rory was unreal. 2 unbelievable points there and I'm sure he'll have a big part to play in the next day, so yeah, it was class. Charlie, Seán Óg de Paor here. Question for you. When you get over tonight,
there's another big challenge waiting for you next Wednesday against Mayo. I know in the group matches that no more than Galway, you found that Mayo were a good team. How are you going to plan for them for next Wednesday? Mayo are obviously a quality side, and they've many key players, as we all know, so we try to keep them quiet and then hopefully get across the line. It'll be a tough game. And would it make up for the All-Ireland final against Dingle? I don't know, that wasn't great now, so hopefully that was well, that's the beauty of football, Charlie. There's always another day and another competition, so cóghardachas, and the best luck to you next week. Perfect, thanks very much. Cheers. Good morning, Charlie. Well, bhí mar a rás a chéadla greibir sé annach roig ar fad rud a chágan go mbeidh Mayo agus Ros Comáin mar sin de Céadaoin se chuain ag Leathcheannais Chonnachte agus beidh son beogan díobh gan out ar TG Ceathair agus sin a tnú go mór na sin mar chóra an chéadla eile ach mar a bhí agam debrigh Charlie a Ceathair annach roig ní bhuair sé luach sa sa chéadla ach tá sé táchtach gcónaí cheanóg na cicin na séra hapú. Ja, agus fuair sé trí cín fér hábhachtach an sin nach inéondí le ón Cartaí an sin sa lína leachún agus Kilcline a tháinig ar an Páirc. Bhí Charlie O'Carroll, bhí sé raus ar fad, thuspáin sé ceannaireacht. Fuair sé go leor líróid mar a dúirtmuid sa tríon lár an sin ach nuair atá leithidí Curran agus McGuinness is stis an lína lán tosach is féidir le O'Carroll immert sa lína leathasach. Well, Tom Bannister, he said at the Evelina, Cian, you must be absolutely delighted with that. Yeah, absolutely over the moon. Look, we came to get over the line, and it wasn't pretty at times. We had chances, and again, as I said to you before the game, we still didn't hit our targets in terms of efficiency. But look, we got over the line, and we've a lot to do for next week. Like, Galway came with bursts of scores early in the first half, later in the first half, but you guys shows tremendous resilience. Each time Galway had a burst of scores, you came back with your own. Yeah, absolutely, and we knew that with the game the way it is now, it's all about momentum. You get it, you lose it, you get it. The thing is, when the opposition have the momentum, you have to do your best just to kind of limit it or stop it, but you're never going to stop any team completely, so it's a matter of limiting them, and then when you get your purple patch, then we just have to go for it and basically just, I suppose, get the ball in our half for as long as we can and see what happens. Managers, I suppose, make decisions. You claim all the credit, Cian, of course, bringing Rory on. What a difference he made for you. Yeah, Rory's excellent. Look, Rory didn't feature last week with an injury. Same today. Rory's a great lad. Rory has so much ability. It's just getting it consistently out of him. He was here last year. He played last year in the final. So same as the rest of the lads, he's given me everything all year and even last year. And I'm delighted for him because he works really hard. And I suppose when you make subs like that, you want an impact, and thankfully it worked. Cian, Seán Óg de Paor here. Fantastic win for you tonight. How are you going to prepare now for next Wednesday and Kobe and Mayo in Tuam Stadium? Yeah, look, exactly the same as it has been for the last every Wednesday night. The last few weeks we'll rest and recover tonight, start reviewing tomorrow. We'll meet up Friday and over the weekend and just get ready. Look, all the teams in Connacht, they're so familiar with each other that it's only a matter of fine-tuning different things. Look, Mayo, everyone knew from the outset Mayo are a serious operation. They've serious players. But at the end of the day, next Wednesday night in Tuam, same as tonight and last week and every other game, it'll take on a life of its own. If we can get ourselves up to our level of performance, I'll be confident we give them plenty of it, and then we'll see what happens after that. Seán Óg was talking about Kobe and the other forwards, but I mean, you must be particularly pleased with the back line today. It's difficult to, I suppose, think of many Galway goal chances tonight. You were really tight, half back line and full back line. Yeah, absolutely, and that's one thing we've worked on all year. We have really good defenders, guys, a lot of them, it's not common at the moment, but fellas that just want to defend, they nearly have no interest in going forward. They just want to mark their man, stop him and move on. Like Nikita Burzins is just, he's absolutely brilliant. He's started the year, he was ill and injured and struggling for form, and you know, there was nights when
when I'd say himself, he was looking, wondering what's he doing here, and he kept the head down, he earned his place back, and he's been excellent, as Jeremy O'Higgins in the other corner, just out of minor, stepped in effortlessly. And then Mike Kaluli is just a Rolls Royce of footballer, to be honest. Again, all he wants to do is defend, can go forward, but we try and curtail that. Cian, congratulations. We'll be here again next week to watch you. Best luck in the final. Thanks very much, lads. All the best. Well, Cian and son, agus é an hásta, níos náidearú gan dáta fuileach action fós Beo YouTube TG Cahir ó chréimhach na mún faoi fethe Peile agus amánaíocht an son, agus gan dá dún an gáil jellyfish láthar na huair iad a dhéchant le Tráchtairí Cluiche Leathcheannais ola. So mar sin tá deir dianta a Gaillimh me hénig Seán de Paor an sa agus Cluiche Harbheith tainimhach Mhic agus Ros Comáin Cluiche Chonnacht de mar sin ó ingar fadan sa agus Bharraigh slán go fóil.